Biyag ti tao. Mapana ko nanang. Awan ka di tinalipatam, ami. Awan nanang. Kita meter aramidem ijay Wan nanang. Awan pagdanagan nyo kung nalang arudon. Agsingsingput ka ijay Idi pa'y lakalman akas tati bagbagayo. Awan ka dit pa nagtalak yu kanyak. Palagip-laeng anak ko. Nang runa katbak ng tiagbalin nga amom. Amangan no aramidem manen tijak kayat. Saan man natilay palpalagip yu? Napalabas lang arud dagitan. Nagbalbaliw akon. Dakkel magayam ti balay da madam. Nalawan to at idalusak no kwa. Pasensya kan, ani. Adala ngamin na panak. Iso ati driver mi ti binaon ko anang sukon kan ka. Ay, okay lang madam. Tinapatag. Safe and sound na si mangput da tao. Nagmerienda kan? Nalpasan madam. Pinagmerienda anak ni Rodela driver yaw. Nasaya at mat nga rod no kasta. Ti silad iti first floor ti agbalin asilad mo. Isurok to kan ka inton madamdaman. Okay madam. Agluto, agdalos, aginaw, aglabakan agpalingke ti aramidam ditoy. Dua kami laang matkit dikin ni papang asikaswam. Okay madam. No may papanmat kadagiti appliances dito'y balay, agsaludsod ka kanyak no adda saan mo nga ammo, tapno saan ka makaperde. Nalawag ka di? Wen madam. Kastan to teramidag. Ala, sumurot ka nga rodan kanyak ta isurok ti silid mo. Inton bigaten ti panangrugim nga agtrabaho, tapno makainana ka mat. Manu nga oras mat ti biyahem. Welcome to Jenna Almoida Drama. Italang anang da madam iti babaunan da ami. Apay, awan ka diti sigod na babaunan da? Awan, baknang dangag paiso, ngam isudat aglaba, agluto, ken agdaldalos idi awan kapay. Italang anang da tabisi ni Madam Carmen, ken saanen akabailan ni Sir Mario ng aramiden dagita. Ay, nasayaat nga ron natap na ang damo pagtrabahwak. Una, Nabayag ka dito yan? nasurok nga upat atawan kon. Ni tatang ko ti driver da ide. Ngam saan mo tin akabailan ni tatang, iso asyak tin sukat na. Kasta iya? Magustuak mo ti sweldo dito'y sika. No may papan iti sweldo, saan nga imot da sir ken madam? Amuda nga mintiriga ti trabaho tayo. Iso anagasat ta, tanakatumpong ta iti nasingpet nga amo. Adaman madlaw ko iti katulong tayo, anak ko. Anya day ta, papa? Kaslada mading ugali na. Saan naman nagisam? Da kayo kit di mat. Seryoso la siguro ti panagrupropa na. Kan adamat impakita na barangay kan police clearance na, papa. Iso nga awan nga rod pagdanagan tayo. Sapay la kuma, ta saan to nga agaramid iti dakas? Kumpleto ti dokumento na, papa. Iso adi kay kumaagpanunot iti dakas. Nangyagak iti groceries para kada kayo, nanang. Ay, agyaman na ka, ima, anak ko. Kwarta ni Ami tinaigatang kadagita, nanang. Amay. Ni Ami nga apuyo asino kumapay ngay. Aywan. Apay dayjay. Nalipatak matan. Ada nga rod ang trabaho ni Amay. Adda, nanang. Isu na laeng taadayo ti ayan na. Nagabrodan. Saan, nanang? Katulong ijay syudad. Ay, kunaklano nagabrodan. Di na kayat ti agabrod ay jay, nanang. Anya nga iti plano yo. Talaga ka di adiyo kayat ti agnaid ijay patad. Awan kadwayo ditoy. Awan pa'y kaaruba yo. Agawid tayon ijay balay. Hindi mo man ipapilit ti kayat mo si Kaema. Dito'y nga rod mo ti kayat ko apag naadan. Wen angam adayumet ditoy. Ken agkabaw kayon. Anya nga gabawa sa asawam mo. Kabalak tagbiag nga urewan kadwak. Napigsaak pa'y mat. Adayumet ngamin ditoy ayan nyo. Sapay awan signal. Kenas ken amag na iti mano nga oras. Angam no dito iti kayat yaw. Awan maaramidak di tananang.
Saan kun nga ipilit ti kayat ko? This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Sir, anya nga oras ti check up yaw? 10:00 manan. Agrubat tayo nga roden? Awanan na lipatan nyo, sir? Awanan. Titulbag tilugan nyo ngay, sir. Aywan. Adday ti drawer iti silad ko. Inkaman alaen. Ne, jak kayat, sir. Ang mga nood na mapukaw kat siyak ti mapabasol. Sigagid timat. Adda pa nagtalag ko ken ka. Mapagtalkan ni tatang mo a driver mi ide. Kat patsyak akas jay kamat. Alan, inka kid di alaenan. Okay, sir. Mabitlaan nga ron. Uy, Rodel, nakitak mo ta si Murka iti salid ni Sir Mario. Wen, tayo nalak ti tulbag tilugan. Kasta ya. Ay, anya nga oras sa malpas ti check up ni Sir? Ay, jak mo. Depende no daman maure a laboratory na. Ay, ni Madam Carmen ngay. Anya nga oras ti panagawid na. Di na imbagaken gaya. Saan nga road? Ora jak, jak mo. Awan mo't nadakdakamat na kanyak. Apay anang saludsud mo? Ay, kwa. Tapno amok, anya nga oras ngagtimpla kiti Diyos na. Agtimplakan tulahangan no sumangpag. Wen matkit di, Sige, panahon ka pa. Agur-ureng aminin ni Sir Ijerwar. Sakit 10:00 ti appointment na. Saan mabalin amala daw kami? This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Idulin ko na imbag tirelo kan bracelet ni Sir Mario. Ay, sigurado abalitok dagitaw ya. May lakok itinanginan no kwa. Ay, makatawan ko makidin iti trabaho. Naalakon ti panagtalak dagiti amaw. Ami! Ami! Ay, ni Madam. Ay, isimang po magayaman. Ay, ilambang ko pa'y laang dagito iti pandagtipungan ko. Isiptik to lang no madamdama. Ami! Ayan mo! Ay, umayan, Madam! Ay, Madam, ati pa nagdalos ko, Madam. Simangpot kay magayaman. Kasangsangpot ko laan. Taylugan nyo ngay. Imbatik iti repair shop. Nadadaelan ak ngamin. Ay, isumulajak ng nga. Kasano ngay daytan? Agkumyutak pa'y laang Ami, ituloy mo to laangan ti panagdalos mo inton madamdama. Agluto ka pa'y tamabisina. Anyat sapsapulin nyo, papa. Ti bracelet ken relok. Awan matan iti nang idulina. Anya? Tsak mat nga minan nakita iti silad ko. Ni, ayan na kumangay. Amangan mat no insuot yu, idi nagpa-check up kayo. Saan mat? Wano saan, amangan no na misplace yu laang. Saan Sigurado ak nga iti lamisahan iti silad ko tinang iti swak. Ay, jak mo papa. Awan mat nakikita. Amangan no tinakaw damatan. Asino kumatimang takaw ngay? Nabayagan da ami kan Rodel kada tayo. Kan itala ang anapasamak ti kasta. Kitaan nyo iti kabinet nyo. Amangan no adda ijay. Anyat ibagayo, Madam. Huwag nga ron, Madam. Inayaban da kami, mat. Damagakla ko man no adda nakitkita yung a bracelet kan relo. Mapukpukaw ka di, Madam? Wan, bracelet kan relo ni papa. Di na kanumutan mabirukan. Ay, no siya, kawan amok dita, Madam. Ora siyak mat, Madam. No kasta nga rod, amangan no na misplace na laang. Ti CCTV iti silid ni Sir, Madam. Amangan no mabaling nga i-review day jay. Saan mat nga rod nga agkuri day jay, saan ko pa'y anapatarimaan. Datayo laang mat nga upat ti adda dito'y, Madam. Uy nga ron, Madam. Asino kumangay ti mangala. Ang mga no naragrag na, mat. Barang mabirukan ng tumat laang sapay nangina dagi jay. Regalo ti kapsat ko jay relo. Jay bracelet, regalo day di mama idi si bibiyag pay. Barang mabirukan nyo pa'y, Madam. At dapay gayam sentimental value na. Wen nga rod, napatigla unay dagi jay ken ni papa. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Dito ni, blouse na nang. Kan dapay sandal dito. Nay, sa anak nga agus usar iti kakasta anak ko. Tapno mapadasan yung matagi suot iti branded ako nada, Nangalaam mo't iti branded a blouse kan sandal.
Siyempre ginatang ko. Adda kwartam aya. Ni nanang mo't. At da kwarta ka tagtrabaho ak. Awatan nyo kay din. Para kada kayo talaga dagitoy. Hello, madam! Simangpet ka din iti lugar yo. Wen, madam! Apay ka day? Damagag la kumano ayan ti stripes ablaus ko. Tay impalabakan ka ngay. Awan dita kabinet yo. Ya, madam! Awan nga rod, iso ko nga ti isuot ko, tada pa panak, ngumjak mat mabiru ka nan. No awan iti kabinet yo, jak amon ayan nan, madam. Ay, ayan mat nga taday ta ablausan aya. Lucky charm ko nga min dayjay. Kitaan nyo na yung bag, ma'am. Okay nga rod, bye. Bye, madam. Ay, nadlaw na pa'y gayam day ta. Kunaklano din na madlaw, ta adumot tibado na. Oh, naikaday jabak nangan. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Kaano ti subli ni Ami ditoy, anak ko? Inton maminsan pa'y abigat, papa. Nakabakasyon nga min. Ay, ipalabak ko makenkuan ti kurtina iti silid ko. Urayin nyo laangan ti panagsublina, papa. Busy akmat, jak masangot ti aglaba. Wanan ah. Aywan gayam, nabirukan nyo ka di ti mapukpukaw nga alahas yo. Awan pa'y nga rod, anak ko. Nukas ta nga rod, masapol ang maipatarimaan ko ti CCTV tayo. Nukasta. At damat mapukpukaw agamit mo. Adda papa, iso anang panunutak iti pamuspusan, tapno maduktalan ti agtatakaw. Sabali nga min tagparparik na kanyak. Agsasarunumot din ang mapukawan tayo iti gamit. Anyat aramidam. Kampay idi adda seminar ko. Iso ajak pay la agawid inton rabi. Makiturugak pay la ang ijay balay damanang sita. Agbati kayo dito'y balay. Jak ilak ti silid ko. Baybay ak anakalukat. Sige, anak ko. Agridam kayo, papa. Ngam di kayo agpuyat, ah? Saan abale? Tamabalinan ti CCTV. Awan ni Madam Carmen ita. Inton bigat kano ti panagawid na. Ni Sir Mario, nakaturugan tarabi imatan. Ha, gundawaya kunday to'y. Ado ti alahas iti silid ni Madam Kat. Inayadak ti mapan iti silid na. Tapno sa andak amadlaw. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Adda ako niti silid ni Madam. Dito'y katipang iduldulinan na italahas na. Ay sus! Paldo! Ala kami nagituyang na. Nasaan ako nga agsubli dito yung lugar. Instant back na nga kuno kaskasano. Ami, anyat aramidam iti silid ti anak ko. Sir Mario! Apay gamam dagita alahas anak ko. Kwa! Ay, di ta kayon! Makap mo ditan! Basta alag na gito yan! Hoy! Ang supli ka ditoy! Sigalang tatanaw! Ang supli ka ditoy! Agawag pa itagtaray! Sir, imuli ni Ami iti gate. Jak nakamatan. Timpuak iti gate. Naglokon tayo siya, babae. Rodel, awagam ni madam mo. Ipakaamom kan kuha na tinapasawak. Wan, sir. Peke ti police clearance kan barangay clearance dayjay nga ami. Sabali at tao ti akinagan iti dayjay. Anya? Awan nga min impakita na nga ID na. Sigud siguron nga aramid na ti kasjay. Oh, agtatakaw magkayam dayjay a babae. Naan ano tatakyag mo? Na-dislocate sa mutan. Na-aksidente ak nga rod nanang. Nagsakit. Limpyo ka apimanaw dito'y palay. Ita, kasta tilang am asumangpot. Ipa-check up mo dayta. Saan na nanang? Ay di ka man nagar-aramid. Ipa-check up mo dayta. Saan ko naklangaro dun? Agimbag tumala ang daytoy. Aywan, pumanawak mo ilan no madamdama. Adda papanak. Papanamanan kat kasta lang arudin ti kasasaad mo. Inakagbakasyon. Nadamang sapul kanyak. Jak amo kunayo latan, ah. Tituya kun nga agnaid apong. Tapno dakadwayo. Ni nanang mungay. Aday di balay, ah.
Apay kayat mo dito, ikat bambantay, awan babalay, awan pa'y kurinte. Basta dituya kun nga agnaed apong, takadwaan kayo. Ang nanano tatakyag mau. Apay anak kasalapay itipan nyo di taabagam. Ay kwa, nablubas si tapong. Itimpla andak man kidi iti kapi. Jak makatimpla. Ada kapi yo. Ada kinirog abagas. Kaya mau. Uwin latan na apong. Makatawanan tinapalabas. Ngam san pa'y anatiliw da dyan nga ami. Wen nga rod, papa. Awan samot tenam na maisubli pa'y dagi jay tinakaw na. Nakunampay anak ko. Awan san tinam nama, papa. Iso adi yun panunutin day jay. Ay na, dito'y matgayam ti ayan mo, ame. Ni, anya tararamidan nyo dito, inanang. Ay ka, tumay nakmat pasyaran, ha? Ame, indarumda ka dagiti amom. Nagtakaw ka man kaya mon. Inaramid mo man ti jak kayat. Apaya kasta ka, anak ko. Ha? Apaya nagtakaw ka ngay. Dakasti kasta. Namin anon abinagbagaak day taapo ko yun, nanang. Ngamawan dengdenggan na. Anay ko, agsakit man ang titakyag kun. Ha? Limtag samad. Huwag nga rod, igurigur ko pa yun. Bolbolong, tipat pa tumarko kang kwana. Diyan mga minamo tagilot. Aprusak lang atatakyag na. Naan ano nga minday taya? Nakadisgrasya am. Timpwa kak ijigate dagiti amok. Kastoy matan. Anya? Ay, di ka lagbutang iti kastangar aramidam. Kastamlatan iti agnan ayon. Aglemlemeng ka aging gatinggana. Kahit di mon ipaagas tatakyag mo. Kasanon ngay no, paibalod dak nanang. Makisarita ka na saya at kadagiti amom. Bareng kaasyanda ka no maisublim dagiti tinakaw mo. Ayan dagiti tinakaw mo aya. At ditabag ko nanang. Ala, agrubwat kan, takuyugan ka. Inta makisarita ka dagiti amom, ami. Naimbag nga orasyo, madam. Ha? Ami? Naimbag nga orasyo, ma'am. Siyak ti ina ni ami. Kat iso nga imay kami, taad da isubli ti anak ko kada kayo, madam. Ha? Ala, sumrag kayo. Apay tatakyag mo, ami? Jak amo no nablo, ano anya. Jak mo't may garawan. Nagsakit, madam. Naalak da ito, iditimpwa kakitigate yu, idiintaray ko titinakaw ko. Anya? Isubli kong dagi jay, madam. Adtoy, kompleto day ta. Sapil ako matasanda ka pa ibalod. Kasyandak ko, mamam. Isa nagpakita kada kayo. Tadyak kaya taglamlam mang ititong palbiag ko. Kan pagbababawyag tinaramid ko, madam. Pagkawanan da ko, ma. Ay, ami. No siyak amay sa, madam. Noad niya ti panggadang yo. No paibalod julat ta ti anak ko. Awan maaramidan mi ita nagbasol mo't. At nakarbungan nyo amang ipabalod kan ko, ana, madam. Sige, tagsarita kami pa'y iti amak. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. No kasta, ditan idarom, anak ko. Saanin, papa? Saan abalita na isublimat dagiti napukaw kada tayo? Ngamno ngay ulitin ng tumanan tikas dyan ngay naramid na. Problema na daytan. No di pa'y lagnakam, makaamun itibiyag na. Dinan urayan adakdakas pa'y ti mapasamak kan kwa na. Ngam nagkarimat ng agbalbaliwan. Ala, sikati makaam mo no ditan ipabalod. Pag nakman namat sigurong tikas dyan napasamak kan kwa na. Dinan maigaraw ti may nga ima na, gapo iti aramid na. Wan nga rod, papa.
barang agbalbaliwan. Kumustan ta imam, mayatan? Uwan nanang, may garaw kumutan kan saan na nasakit. Nalaing ngamin dyan ang isimpa. Pag nakmamdaytan, anapasamak kan ka anak ko. No di ka pa'y laagnakam, amangan no dakdakas pa'y ti mapasamak kan ka. Uwan, nanang. Talaga nagbabawya kung ti naramid ko iti kalabas. Mabuti nga kung nga garamid iti may kaniwas. Tadyak kayat ti makarma, nanang. Ti kwarta wano sa nikwa ang nagtaod, iti dakes sa wagas, pakay babainan kan panagsagaba ti itdan na. Liklikan tagaramid iti may kaniwas, tapno awan to ti pagbabawyan. Alaga gayam, ditan tinagpatinggan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Isagsagot matlang kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you akanayon kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa. Pangasim ko mamut alala anak ko. Di mo ya dayo ti apo ko kanyak. Amumat asyak ti di makalan ni Kate. May kawaak no ya dayom ti apo ko kanyak. Awan na pintas amasakbayan ni Kate dito'y nanang. Iso nga ikuyog kun iti syudad. Kakaiso na nakasapula kun itibak ng apaki asawaak. Ay, anak ko. Nabayag ang nagkatang-katangak. Tila sinarsarak ko ang trabaho. Tila nagnanaadak. Kasla akla pimpiman nga awan permanente ang trabaho na. Kanayo nakpay ama pa ay kanayat. Tama na nga lilaw mo't amin ang matumtumpungak apakirelasyonan. Iso nga itata nakasapul akong iti lalaki ang mangitakder kanyak. Ken mangyaon kanyak iti kinarigat ti panagpiyag. Alaak mo't ti anak ko. Tapno mairanod mo't iti panagnamay ko ita. Kat, anyat ko na Genobium nga eh. Kaya't nangalaan tanak mo iti balay na. Iso nga rutin ang ibaga nga alaak kun ti anak ko nanang. Mailiw nga min iti anak ni Dolphy. Tada ijay abroad dagiti anak na. Anak ko. Sige tapagrubwata kun ni Kate nanang. Uray di min alaan dagiti kawas na. Tanagaalas tumo laang. Igatangan minton iti kawas na ijay mall. Ala, huston, Marimalo. Di ka nagsangit. Sana bale. Takunamot jay anak mo, adi naliwayan ti mangipasyar iti apukom dito balayo. Nagsakit ngamin ti baro kong kumarilina. Siyak ti di makalan di apukok. Maladaga pa'y idi imbati ti inanakan niyak. Ngamita tadakalan. Alaan na latan akaslawan yan yaman na. Ala, panunutom latan a para itinapintas a masakbayan ti apukom ti inaramid ti anak mo. Saan matkit di nasakit tinakam ko ha? Tadakal ti karbangan na iti anak na. Iso na laang tamay kawaak. Kinalaat na mo't ngamin tinangipanaw iti apukok. Agmay-may sa akon, dito'y balay me. Ala, di kaunay agladlad ingit, kumare. Patsyak ang mairwam kan tumot laang. Ikararag mulatan, asapay kumata na saya at ti pagbanagan ti apukom, iti sidong ti agsyuman kan kuana. Welcome to Jenna Almoida Drama. Kate, iso ti ibagbagakan ka nga asawak. Ni Dadim Adolphy. Ala, agmano ka. Agmanuak, tata? Daddy ko naman. Ha? Daddy? Apay akasla naliday ka iha. Di mo ka di kaya tiag na dito'y balay. Kaya't na, honey. Mabain la siguro. Kan maikawan. O sige, itulod mo ni tagbalin na silad na hani. Tapno makapulasan. Wen, honey. Kate, o may kanta mangan tayon. Rumor kan dito silid mo. Jack pa'y mabisin, nanang. Mami ko nam. Tapno agbagay iti awag mo kin ni Dadim Adolphy. Kaasimat ni Lolak. Awan kadwa na ijay balay.
Jak kayat ditoy. Agawid akon. Saan man anatang ti ulom, Kate? Anyat kay kayat mo apagyanan. Ijay rugak-rugak abalay, wenno to'y nagpintas kan nagdakkel abalay. Ni Lola ti kasapulag. Jak kayat ti maisinagan kwa na. Mairwam kan tumot laeng. Maikawa ka laita. Tadamong pay lang amin ti maisina kan kwa na. Ala, umay kakit din tamangan tayon. Agur-urayin ni dadim ijay kusina. Apay kasla nagsangit ta anak mo, Lala. Inong tamsaman. Saan? Nga maikawa ka no. Mailiw sakin ni Lola na. Bakitin ni Lola, Kate? Iti mabiit, ipulang nan, ti bulod na abiyag. Awan ton ti kadkadwa mi balay na. Iso nga irwam mon ti bagim ditoy, wan? Di ka matanagan, takabayatan ti kaadam ditoy. Maitad amin na kayat mo. Agadal ka. Tasyak ti makaamoy ti gastusem nga giskwela, tapno makaturpos ka. Wen Kate, baknang ni dadim. Nanam ay tibiyag ta iti sidong na. Iso nga agsingsingput ka ditoy. Di ka agsuksukir. Mala, mangantayon tanay. Lumami isan ti taraon. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Dolphy, honey, apay adyak makita ni Nana Intang ababaunan. Adda ka din ang ibaunam kan ko, na? Pinagawid kon, Lala. Bakitan, nakapsutan ngagtrabaho day jay. Ha? Kat, asino nga rin ti sumukat kan ko, na? Agsapulak tubay, tanay. Narigat ti bastag taliklatan iti saan nga maam mo. Ado ijay lugar mi ti mabalin ko nga irekomenda, honey. Saan pa'y lang? Balasang matan di anak mo? Iso pa'y lang tagluto ka naglaba. Amo naman siguro at trabahuan na kita. Ha? Unmat kat di, Tainsuro ngamin ni Lola na. Nairwam itirigat ti anak ko. Nasayat nga ron no kasta. Tapno makatulong mo't nito'y balay. Sana balay? Tabakasyon ita. Saan pa'y apa nag-ieskwela? Oh, at iti kwartam, Kate. Inka gumatang iti kayat mo agatangan. Agyaman ak, Daddy. Kasta, daddy ko naman kanyak. Takasla anak kamatan. Ibilang nakaspud nung amam. Tay bilang kamad kaspud nung anak ko. Katnood da ka sa pulam, ibagam lang kanyak, wan? Wen, Daddy. Agyaman ak iti kinasaya at kanyak. Awanan nyaman na. Basta para kada kayo iti inam. Tanapatag kayo kanya. Welcome to Jenna Almoida Drama. Kumusta kan, Mare? Okay kan? Wen, Mare, nairwam akon ngagmay-may sa dito balay. Kat kumusta mo't kanun jay apo kum ijay syudad? Nasaya at mat, nasingpot ka no matag syuman kan kwa na. Kat nasaya at ano kasta? Maya taadalat takon takyo iti tunggal maysa. Wen agis iskwela ka no. Jay asawa ni Lala timang papaadal kan kwa na. Kasta aya. Ay wen, nagkasarda ka din. Saan pa'y? Diyak ka mo no apay adida pa'y lagkasar. Diyak nga minunay makasarsarita di anak ko. Ni Kate nga apukok ti makasarsaritak. Kasta aya. Alakot sapay kumangarod Tagtultuloy ti kinasaya at ti agsyuman ijay apo ko, Mare. Apay anarabgan ka, Lala. Pasensya, honey. Tanalobat ti cellphone ko. Napanak kami nagpariban. Kat nagbayagak ijay parlor. Pambar! Ha? Ala, sumrakan. Tagsarita tayo tinalapat, Lala. Ni, apay kasta ti jar mo, honey. Agul uli makaklag, Lala. Ngam nabayagan amadmadlaw ko da ito'y. Kanayon ti panagpapintas mo. Kanayon ka marabyan asumangpet. Amok ngadda sa bali apagpapapintasam. Kan addalagid di kasin sinarak mo itirwar. Ni, saan apod no dayta? Si kalaang ti pagpapapintas sa kani. Manipod ita.
Di kan ikan iti kwarta, Lala. Agrawam kan. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Enrollment manan ni Kate inton bigat, ani. Kuyuga kumama pa nag-enroll. Abay, adaya kwarta apag-enroll na. Ha? No adda kwarta yung aramatan nyo. Sige, i-enroll mo. Ngam no awan. Saanan? Dolphy, Sa pulam ti amat anak mo. Tadumawat ka iti pag-eskwela na. nabayagan nga awan kontak ko iti ama na, Dolphy. Katawan nga rin mabalin ah. Ang trabaho latan ni Kate dito'y balay. Agtagibalay. Aglaba. Agluto. Agdalos. Kan aminin at trabaho ti balay. Imbes sa manangdan kitagbalin ababaunan. Ti anak mulangan. Tapno makamenos tayo iti gastos. Ha? Kenuray si Kalala. Tumulong kamit iti trabaho diti balay. Surteo kiti ah. Tapara balay lat trabahuan nyo. Kunam, di nakparigatan iti trabaho, honey. Kunam agnam ayak no addaak iti poder mo. Idi tadyak pa'y nadlaw tinagalas nga ugalim. Agpapaaram ka pa'y iti sabali. Kat addak lang arutan nga asawam. Sa anak mo't ngagpapaaram, Dolphy. Di ka naglibak. Nalainga ka mang basa iti garaw ti may sa tao. Iso at di nakluklukwan, Lala. At tuyan ti pinatimplayo a kapeyo, Daddy. Isardeng mo ti mga awag kanya kiti daddy. Si kakit. Tasan kamat ngalak. Ha? Sa pulam je pudno ang amam. Ta iso ti awagam iti kasta. Anda ka di pa'y paaramid yung kanyak, Tata. Alam tiyap apros ko iti bukot ko. Taprosam ti likod ko. Nasakit manan. Ayan na ka di, Tata. Aday je silad me. Je nakabote iti puraw. Agawam kat ne. Agluto ka pa'y numadamdama. Uwan, Tata. Sa anak ka di nga agenroll, Nanang? Saan pa'y laang taawan kwarta, Kate? Iso nga ano sampay laang tagtrabaho dito'y balay. Sana bale, taglaba, agdalos kan aglutulat aramidam dito'y. Kan tumulong ak basta addawayak. Ay, uwan, Nanang. Dita ka di pa siya rin ni Lola? Inta kumamad kumustaan. Awan pamasahit ang agawid. Iso asaanan. Kunak man no ado ti kwarta ni Tata Dolphy. Kunayo ngamin idi abak nang. Wen, ngumadda ka no pangusaran na iti kwarta. Iso adi na kun inik-ikan iti kwarta. Kasla idi damo matlaan na singpet ni Tata Dolphy. Kasla umuy-uyong matan. Style na laday jay. Ngam nasingpet nga asawak. Irwam munti kas jay nga style na, Kate. Uray siyaklaangan nga rod da agawid. At damat iduldulin ko abasita kwartak. Umanay mat siguro day dya apagpletek. Asinot ka tulungak dito'y ngay no agawid ka. Kan amangan no di ka nagsubli. Agsubliak, Nanang. Inaklapas siya rin ni Lola takailiw kon at talaga. Kaya't kun amaarakop ni Lola. Sige nga rod, makaamu ka. Basta agsubli ka, ah. May sawon no lang aldaw mo ijay. Wen, Nanang. Welcome to Jenna Almoida Drama. Nagkuna apagawidam ti anak mo. Abay, kabailam amin at trabaho dito'y balay. Amumat atakkel to'y balay. Kabailam tar aramidan ti anak mo. Mabiit la ka no ijay, honey. May sawon no nga aldaw na laang ijay. Patpat siyam day ta. Kung kuna na lang mat atap no palubusam. Sigurado asaan ng agsubli no palubusam. Ha? Ngamantakin ka day ta. No pagawidam ti anak mo. Nasaysaya at lang nga agawid kabatan, Lala. Anya? Agsubli ka iti kinarigat no kasta. Oray di kay ikan iti kwartam. Libre amin akanam dito balay ko. Amin akagawan, libre ka ditoy. Agbibiyag ka adon niya dito'y balay ko. Ngam no labsingam ti kayat ko. Agsubli ka iti kinarigat. Iso amakamu ka. Di kan agawid, Kate. Ha? Kunak man no agawid ak ita, Nanang. Itangal daw ti saritaan tayo apanagawid ko. Saanon ta medyo maditiriknak. Marigatan ak ngagtrabaho. Amo mo ti style ni Tatam Adolphe.
Napudot ti ulo na no narugit ti balay. Agsubliak metla adagos, nanang. Inton maminsanan nga agawid ka. Basta saan pa'y lang nga itakit. Pangaasim ta saan ko maanatangken ti ulo mo. Lala, sigapay lang taglaba mapan makitsyenda ni Kate. Siyaklatan ti mapan makitsandahan ni. Saanan? Ni Kate latan. Tapno makay na namat. Kasi mat, iso lang arudin tagluto ka nagdalos. Isupay lang taglaba. Di ka lamaas yan. Ha? Alan Kate, inka grubat. Takuyugan ka amapan makitsyenda. Usaran ta tilugan. Ninalang latan ti kadwayo ang makitsenda, tata. Jak pa ngamin nakadigos. Ket inkag digos biitin at aurahin ka. Makaurayak matgad. Nalan, agrubat kan. Da kayon ti mapan, nanang. Sikan, ta sikati kayat na akadwa. Agtungpal kan iti kayat na. Ta mga numakapungtot man. This drama is owned by Jenna Almoida Ito Drama. isango ti pagtugawam, Kate. Tapno at da pangikanta di talikod iti katangan tanong matamdama. Dito yan likod ti pagtugawak, tawampay matkarga na, tata. Dito yung arudan. Apay aya nakat-atap ka. Nabayag ka ngagnanaid ka na kami. Ngam naatap ka pa'y lang. Ala, umaykan. Uwan, tata. Ala, mapantan. Ha? Ay, sorry. Naigalismatan ti imak dito'y kambyo. Diyak ingagara tinang sagid di talupom Kate, nakita mat, naigalis ti imak dito'y kambyo. Ha? Talaga anay kan abalasangan niya, Kate. Okay. Mapantan. Tagdiretso tapay ijemol. Ala, mangpili ka niti kayat mo akawas kan sapatos, Kate. Bayadak amin na pilyam. Ay, kababain mo, tata. Saanan? Alakit din. Di kag babain. Gumatang tapay iti bag mo. Saanan, tata? Intay kit di makitsendan. Madamdaman tunday ta. Alakit din. Mangpili kan iti kawas kan bag mo. Takalpasan na. Intan tupay mangan iti restaurant. Itik autan tantulaangan ni nanang mo iti kanan na. Okay? Welcome to Jenna Almoida Drama. Nanang, jak kayat dito yan. Agawid ako man ijay probinsya. Inakadwa ni Lola ijay. Ureta sa anak mo nga sa eskwela. Saan nga rod akayat ni Dolphy ang pumanaw ka? Tawan katulungak dito'y balay, Kate. Basta man jak dito yan. Jak ngamin kursunada ti style ni Tata Dolphy. Kanayon nakapagmasahian katsak mutamutag masahe. Kat sursurwam Mamin anumot lang aramiden ti kasta. Sana ka komportable, nanang. Apay ngamin asyak ti pagmasahian na katanda kayo umat nga asawa na. Maasyan ka no kanyak. Di na kayat amabanugak. Napigpigsa ka kanong agmasahe. Basta man jakon, sana ka komportable. Ikikam samot ngamin iti madi akay papanan ti papaaramid na kan ka. Basta gawid ako, nanang. No agawid ka, pagawidin nakmatan ni Dolphy. Kasanon ti biyag tano kasta. Agsublita manen iti kinarigan. Kakaiso na napintas ti biyag ta dito Agkakaimas ti kankanin ta. Nalukneng ti pagturturugan ta. At dapay aircon ta. Agkakangina asabon ti us-usaran ta. Jak kalikaguman dagita, nanang. Basta agawid akon, takayat ko na makita ni Lola. Nabayag nga mina na jak makontak ti cellphone na. Ang mga nadadaal, iso jak maawagan. No kunak asaan, saan? Di naksukiran. No kayat mo anasaya at kakanyak, Kate. Oh, atoy lala. Ikan kay ti kwarta paggatang mo itabasto tinam. Taigatangam itabasto na. Agawid ka di probinsyayo. Tasarong karam matinam. Ha? Di ka umay? Usaran ta nilugan. Tatalo tayo kadakit nga agawin. Saanen? Inton maminsanen. Tadapay papanak. Kanjak kayat nga awan agbati dito'y balay. Isong agbati ni Kate. Sika lang ti agawid, lala.
Si kanti pagparibanak alona, tas asidag. Masadot ako nga agpasentro. Mas dawak mo't ngamin kan ka Nagasideng dito'y balay ang papanam. Ngam umadayo ka pa'y lang. Kasano, kat idinaudi nga inrebanak, kat imangrag tibuok ko. Kat, dinigos mo mo't ngamin adagos. Karibreban, dinigos mo. Alakit din, rugyamon, tapno malpasan. Naimbag man daman ng kwartam ita. Wen, tainik kanak ni Dolphy iti pagmarket ko ayawid ijay probinsya. Ti amuna, nakaawid akon. Di na amo nga adda aklagayam dito kaaruba nga agpariban. Aglamang tangarod. Di tagmarangmang dito ruwar. Idyo unag tipagyananta. Tulong! Ano day jay? Boses ti anak ko dayjay ni Kate. Ha? Mabitang, mapanak di tabalay. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Di kan makapagkadkad Kate. Kabukbukutan kay tan. Maramid kunti kay Kate kukan ka. Itay ka pa'y lang Busalan ka man lang. Awalan ka kay Kibaing Dolphy. Aray ko. Tulog. Umay kan kay Nanang. Pumanaw tan dito eh. Darasam. Nanang. Nanang! Pakawanan na kanak ko. Dandani kan na isang maggapo kanyak. Linaplapdak ti ipapanaw mo iti balay day alakay. Pakawanan na ko man nagbali na ka man naging bubukod. Sorry anak ko. Nabayagin na sa bali ti madmadlaw ko iti day jalakay. Isa kayat kundi pumanaw. Naimbaglakit din ta sa anak anagawid ini. Tano saan? Nagbaligi siguro ti awanan bain anang gundaway kan ka. Diyak kayatan tag subli ang lugar nanang. Oray siya kanak ko. Nga masapul nga ikaro day ja Adolphy tinaramid na kan ka. Bak nang day tao. Awan laban tayo nanang. Makaamo di tanuan niya ti ibunga ti panagdarumta. Basta aramiden ta ti rumbang. Tapno agnakam day jay nga awanan bain. Nanang, ada kayo? Lola, da kami daytoy. Ni Kate kan ni nanang. Mabitlaan. Kumusta kayo, Lola? Ay na, agyaman na tanagawid kayo. Imbagtan asang patandak pa ya si bibiyag. Anya ka din day ta nga ibagbagayo na anang. Ala, pastrakanda kami man pay. Nalasomrag kayo. Ay, nakapsot akon. Diya ko nagbayag dito'y lobong. Adun ti marikrik na kitibagik. Agpa-check up kayo, Lola. Ipa-check up da kayo. Nagpa-check up akon, apok. Komplikado ti sakit ko. Sa bagay, bakit akon. Panawin mo't siguro na. Tapnoy po lang kunti bulod ko, abiyag. Saan, Lola? Agbiag kayo pa itinapaut. Adda kamin kaninanang. Agdadan na tayo manan. Lola, pengayin bati na kami matan. Aklo ng tanti na pagtang ni Lola. Makainanan ni Lola. Makonsensya ak lang amin. Gapoy ti panang panaw ko kan kuha na edi. No kaano ang makadanak manan, isumatan di papatayanan. Lola, ipatpatag ka na. Siyak ti ad-adda ama konsensya anak ko. Gapo iti panang ipanaw ko kan ka iti. Iso apakawanan na ko. Kat sapay ko mata napakawanak matan ni Lola. Gapo iti naramid ko. Kat ikarik. Sulnitak tinagkuranga. Saan tan nga agsin, anak ko?
tinapalabas kat saanan amay subli. Ngam di tay kumasayangan tinabatbati ka nito, nga garamid iti kinaimbag iti pada tayo at tao. Sulnitan tinagkurangan kat pagbabawyan tibidot wano nagkamalyan tayo. Alaga gayam, ditan tinagpatinggan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo biyag. Di tao. Musical scoring, Eli Palacio. And surat gayam yo, Jenna Almoite. Thank you manan, kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.